Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara, bertemu lagi kita di video pada kali ini dan bertemu lagi kita di channel TV Mistik. Masya Allah. Sebelum itu jangan lupa untuk like, komen, kongsi dan subscribe channel TV Mistik, dan semoga channel TV Mistik ini akan sukses pada masa akan datang dengan berbagi idea, berkongsi ilmu pengetahuan dan berkongsi pengalaman, insya Allah. Saudara, di video pada kali ini saya akan berkongsi satu topik di mana topik ini memang dahsyat, ya, bagi saya memang dahsyat, dan topik ini bersangkut paut dengan kehidupan kita. Manalah tahu apa yang disebut ini mungkin pernah kita alami. Jadi topik perbincangan kita di video kali ini, kita akan membahas tentang ciri-ciri seseorang terkena sihir. Kan? Jadi kadang kita tidak tahu rupanya kita ini terkena sihir. Kadang kita tidak menyadari yang kita ini terkena guna-guna, atau terkena ilmu pelet, atau terkena santau, atau seumpamanya, yakni ilmu yang bersifat gaib. Di video ini kita akan membahas secara terperinci tentang ciri-ciri seseorang itu terkena serangan sihir. Saudara, sihir ini wujud. Sihir ini wujud adanya. Dan sihir ini bukan cerita mitos. Sihir ini wujud di alam kita, dan sihir ini telah diceritakan di dalam surah Al-Falaq. Sebab ada di luar sana mereka tidak percaya pun yang mereka terkena sihir, mustahillah dan sebagainya, kan. Mustahillah saya terkena sihir, sedangkan saya bukan ada pergaduhan sama orang. Mustahillah saya terkena sihir, sedangkan saya tidak ada pun menyakiti hati orang. Mustahillah saya terkena sihir, sedangkan saya begini-begini dan lain-lain, kan. Dan hakikat sihir itu tidak semestinya mau bergaduh. Paham ya? Paham. Maksudnya, kalau kita terkena sihir ini, boleh jadi disebabkan dengki. Dengki. Jadi ini secara terperinci. Sebelum kita masuk di bagian isi daripada video ini, kita kongsikan secara terperinci kenapa seseorang itu terkena sihir. Yang pertama, disebabkan dengki. Kalau sudah sebut dengki, bermaksud orang tidak suka. Dia dengki kita ada harta, dia dengki kita ada kereta, dia dengki kita ramai kawan, dia dengki kita sukses. Kan? Dia dengki. Dia tidak suka melihat kita berjaya. Dia tidak suka melihat kita ada kereta, ada harta. Dia tidak suka melihat kita lebih tinggi dari dia. Itu salah satu faktor kenapa kita terkena sihir. Begitu. Yang kedua, disebabkan sakit hati. Kan? Dengki itu lain cerita. Okey, ini sakit hati. Sebab kita telah melukai hatinya. Wah, macam-macam. Masya Allah, kan? Dia guna-guna kita, dia sihir kita disebabkan kita telah melukai hatinya, atau telah menghina dia, atau telah mempermalukan dia di khalayak ramai. Begitu. Jadi dia sakit hati. Bahasa kasarnya dendam. Dia dendam nih, dia dendam. Sebab mungkin kita mungkin dia rasa dirinya dihina, direndahkan. Jadi caranya untuk merespon semua itu, dia ambil jalan shortcut, jalan pintas untuk menyihir kita.
Ini terjadi, saudara. Ini betul-betul terjadi. Kan? Baik. Dan seterusnya adalah disebabkan hasad. Nah, hasad. Intinya dalam semua perkongsian ini, intinya adalah seseorang yang menyihir kita itu, mereka tidak ingin melihat kita berjaya, sukses, ataupun lebih daripada mereka. Maksudnya tidak suka lah, bahasa dalam kurungannya, tidak suka dengan kita. Oke, saya masuk di isinya. Ciri-ciri orang yang terkena sihir, yang pertama adalah kerap bermimpi ular. Rata-rata 80% bos, orang yang terkena sihir itu pasti mengalami mimpi ular. Catat nih, orang yang bermimpi ular itu salah satu ciri-ciri khas sihir. Begitu. Dan ketika seseorang itu akan disihir, ianya akan bermimpi dahulu. Proses sihir itu tidak langsung bekerja, tidak. Ianya akan mimpi dulu. Kita akan mimpi dulu. Kita dikejar ular, kita dibelit ular, kita dipatuk ular. Itu diantara ciri-ciri khas. Itu 80%, saudara. Maksudnya, ciri-ciri orang yang kena sihir ini pasti dan akan bermimpi ular. Itu ciri khas. Dan biasanya mimpi ini akan berulang kali. Akan berulang. Hari ini mimpi, besok tidak. Nanti lusa akan mimpi lagi. Boleh katakan dalam seminggu itu mesti ada di mimpi ular. Sama ada ular itu hitam, sama ada ular itu warna kuning, warna putih, apapun jenisnya ular, warna pink sekalipun, pasti akan dikaitkan dengan sihir. Baik. Ciri khas yang kedua seseorang itu terkena sihir, yaitu bermimpi diberi makan oleh seseorang yang ia kenali dan ia tidak kenali. Jadi ada dua. Orang yang terkena sihir ini akan bermimpi diberi makan. Sama ada dalam mimpi itu yang beri makan itu kawannya sendiri, atau saudaranya sendiri, atau mertuanya sendiri, atau suaminya sendiri, apapun. Diberi makan. Maksud diberi makan ini adalah dibagi. Oke, makannya dalam mimpi ini dikaitkan dengan mimpi. Lalu kita makan, begitu. Oke. Dan seperti biasa, mimpi ini akan berulang-ulang. Jadi berbahaya, saudara. Berbahaya. Mimpi yang ketiga, ciri khas orang terkena sihir, yaitu sering bermimpi di tanah perkuburan. Ini nih. Orang terkena sihir ini akan bermimpi dia di tanah perkuburan, dia sering bermimpi yang ia berada di tempat yang kotor, di tandas, di loji, di tempat-tempat najis. Itu ciri yang lain. Ciri yang seterusnya, orang yang terkena sihir ini sering bermimpi binatang berbisa. Sering mimpi binatang berbisa. Kalau yang pertama saya sentuh bahagian ciri khas sihir, yakni ular. Yang kedua itu diberi makan, kan? Yang seterus ini pula adalah sering bermimpi binatang berbisa. Kalau sudah sebut binatang berbisa, tidak terkecuali yang lain. Contoh lipan, dia termasuk. Buaya, dia termasuk. Dikejar harimau, dikejar singa. Intinya haiwan yang berbisa. Dan dalam mimpi itu kita dikejar, ataupun diterkam, ataupun kita begadu. Bahkan ada saya punya pesakit yang bermimpi dikejar haiwan yang ganas. Contoh buaya, contoh
anjing. Itu sering berlaku. Dan kita ambil kesimpulan bahwasanya mimpi-mimpi binatang berbisa ini juga salah satu ciri gangguan sihir. Nah, yang seterusnya lagi saudara, orang yang sudah terkena sihir ini, ya, ianya sering mimpi yang buruk. Dia sering mimpi yang buruk. Ya, kalau sudah sebut mimpi yang buruk nih kita paham lah. Mimpi berjumpa sama hantu, mimpi dikejar lembaga hitam, mimpi ada suara, dan mimpi menakutkan, sehingga kan mimpi itu terbawa-bawa ke alam sedar kita. Kita tidur lalu mimpi, sampai terbangun nih perasaannya tidak enak. Dia rasa mimpi itu real. Itu tuh ciri-ciri orang itu terkena sihir. Itu tuh. Dan yang seterusnya lagi, ini saya berikan ini. Ini ciri-cirinya. Oke? Ini ciri-cirinya. Orang yang terkena sihir itu, atau juga orang yang terkena aura negatif itu, biasanya ketika ia tidur akan terkejut. Ini biasa berlaku, saudara. Dia tidur, lepas itu dia terkejut. Seperti dia bermimpi yang ia jatuh di tempat yang tinggi. Lalu tubuhnya merespon. Dia tidur, dia mimpi dia berjalan-jalan di mall. Tiba-tiba kakinya terpeleset. Kakinya terjatuh. Lepas itu di alam sedarnya dia terkejut begitu. Itu diantara ciri-ciri khas seseorang itu sudah masuk aura negatif ke dalam tubuhnya. Jadi saudara, untuk video kali ini itu sahaja yang saya ingin kongsikan kepada saudara di luar sana, dan sampai berjumpa di video yang seterusnya. Jangan lupa saudara, subscribe, like, komen, dan kongsi video ini. Semoga bermanfaat buat kita dan bermanfaat buat saudara kita ada di luar sana. Sampai berjumpa di video yang seterusnya. InsyaAllah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.